2018 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаартын алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр. Иара ауниверситет аструктура иаларҵеит аԥсуа бызшәа апроблемақәа рыӡбаразы, амҩақәа рыԥшааразы, абызшәа арҿиареи хықәкыс иҟаҵаны. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп иактуалтәу азҵаара. Ҳастудиа исасцәаны иаҭәоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, ауниверситет апроректор аҭҵаара аус азы алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр анапхгаҩы Џьулиета Адлеиԥҳа, афилологиатә наукақәа ркандидат, афилологиатә факультет адекан Баҭал Хагәышь, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, аԥсуа бызшәа актәи акафедра аиҳабы Оҭар Ӡиӡариа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, аԥсуа бызшәа аҩбатәи акафедра аиҳабы Альдона Ажьиԥҳа, ахархәаратә математикеи аинформатикеи ркафедра адоцент Андреи Абыхәба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаиҿцәажәарахьы ҳаиасаанӡа ишәгәаласыршәар сҭахуп, алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр аӡыргараан 2018 шықәса рзы еизаз рҿаԥхьа дшықәгылаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Уи иажәахә аҟны ацентр аусура аҵак ду далацәажәо иазгәеиҭеит зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны ари аус ҳазнеироуп ҳәа. Уажәы ҳаиҿцәажәара ҳалагаанӡа ҳахәаԥшыр сҭахуп уи иқәгылара ацыԥҵәаха. Иҟан аамҭа ауниверситет аҟны даара крызҵазкуа апроект ҳаман. Аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәара иазкыз. 70% рҟынӡа убри апроект иарбаз инагӡан. Аха нас уа ҳаанхеит. Аамҭақәак раԥхьа ус иҳаӡбеит, абри апроект нагӡамзар, инарҭбааны, избанзар аамҭа цеит, имаҷымкәа ԥсыхәа ыҟаӡам, аусура ҳалагар иаҳа еиӷьуп. Ҳахшыҩ еилаҵаны. Ауниверситет аҟноуп иахьатәи апроект аӡыргара ахьыҟоу. Аинициатива ауниверситетаа роуп измаз ари апроект азыҳәан, аха уи иаанагаӡом ауниверситетаа рымацара абри проект нарыгӡоит ҳәа. Зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны, зегьы ҳамчқәа еилаҵаны абри аус ҳазнеироуп. Дарбанзаалакгьы. Амилаҭ азыҳәан абызшәа ҵакыс иамоу уи зегьы, нас, ижәдыруа акоуп, ара инарҭбааны уи салацәажәар сҭахӡам. Аха иагьа убас иҟазаргьы, иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа бызшәа аиқәырхара, арҿиара, ари иактуалтәу зҵаароуп. Кыр шықәса аҵарауаа аус адырулоит, иҟаҵогьы даара имаҷӡам, аха азҵаара макьана ишаартыц иаанхоит. Раԥхьатәи сызҵаара шәара шәахь исырхар сҭахуп, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа. Напхгара зышәҭоу алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр зҵаатәы хадақәас аҿаԥхьа иқәгылои? Изаҭаххеи абри аҩыза ацентр? Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳколлегацәа, ҳҩызцәа, иазыӡырҩуа зегьы, абзиара шәымаз. Ҳазлацәажәараны ҳаҟоу апроблемахь ҳаиасаанӡа заа исҭахуп ҳуниверситет аректор ихьӡала, ҳколлектив ахьӡала ишәзеиӷьасшьарц ақәҿиарақәа, агәызҩыдара. Абри анаҩсан, Алеко Алықьса-иԥа иҟаиҵаз абжьагарала, уалны исыдуп алаҳәарак ҟасҵарц. Уи ззырхоу зегьы аԥсшәа рыздырам азыҳәан, азин сышәҭ урыс бызшәала салацәажәарц. Дорогие друзья, позвольте мне от имени ректора Абхазского государственного университета Алеко Алексеевича Гварамия сделать объявление следующего характера. 1200 выпускников Абхазского государственного университета педагогических специальностей не получили ещё дипломы. поскольку не отработали два положенных года по окончании вуза. Они зачислялись по целевому и по государственному заказу. Мы предлагаем этим выпускникам явиться на места их распределения для оказания помощи школам в это трудное для республики время, хотя бы в течение одного семестра. После этого будет рассмотрен вопрос выдачи дипломов таким выпускникам. Ректор АГУ, академик РАЕН, профессор Гварамия Алеко Алексеевич. Благодарю. Иҭабуп. Иахьа ҳазлацәажәо абызшәа апроблемақәа роуп. Еиуеиԥшым атеориақәа ыҟоуп абызшәа аҿиара азыҳәаны. Руак ус аҳәоит, агәра угартәгьы иҟоуп, абызшәа ахала иҿиоит ҳәа. Аха абызшәа ахала иҿиарц азыҳәаны иалацәажәо ыҟазароуп. Абызшәа иалацәажәо аныҟамла, абызшәа ҿиашьа амаӡам. Иахьа убас иҟалеит ҳаамҭа, ҳамчқәа зегьы еидкыланы, дасу иҳалшо, дасу аус ахьаауа ҳҭыԥқәа рҟны иҳалшо, иҟаҳҵаша зегьы еимаданы, системак иҭагӡаны абызшәа аус адулара ҳаламгар, ҳбызшәа иахьа ихьысҳауп ҳәа ҳазхәаԥшуа ҳбызшәа ахархәара иҵегь ихьысҳахараны иҟоуп, ари ҳҳәынҭқарра ашьақәгыларагьы иаԥырхагоуп. Иаанхап ҳҳәынҭқаррагьы, аха уи аԥсуа ҳәынҭқарра ахаӡом аԥсшәа аныҟамла. Аметодика ҿыцқәа рацәаӡоуп. Урҭ зегьы аԥсшәахь ииаганы ахархәара, ҳәара аҭахым, иаԥсаӡам, избан акәзар, аԥсшәа ианымаало аметодикақәа ҳара ҳхы иаҳархәар ҟалаӡом. Абри аҟнытә иахьатәи аамҭа иара абызшәа ахархәара ахьысҳара ҳхаҿы иааганы, аметодикақәа рырҿыцра шаҭаху ҳхахьы иааганы, ҳамч еимаданы ахархәарахь инаҳамгар, иара шыԥсуа ҳхахьы иааганы, абри аҩыза алагалара ҟаҳҵоит, системала ҳҳәынҭқарраҟны знапы алаку зегьы ҳамчқәа еимаданы абызшәа ҳалацәажәарц. Ҩышықәса рыҩнуҵҟа ҳара ҳазҿыз еиуеиԥшым апроектқәа реиқәыршәара акәын. Убри анаҩсан ҳамацара иҟаҳҵаша аусқәагьы ҳнапы рылакын. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара иаҳҭахыз арҵара аус аҟны абызшәа армариара, аметодикақәа рхархәарала, абызшәа атехнологиақәа ргәылагалара ирынрааланы, избан акәзар, ҳара егьа мап ҳкыргьы, иахьа атехнологиақәа ҳхы иаҳмырхәар, абызшәагьы аҿиара хьысҳахоит. Хырхарҭа хаданы ацентр аԥхьа иқәгылақәо, ари абызшәа еиуеиԥшым ақәрақәа рзы ирмариоу, ухы иаурхәаша иманшәаланы апрагматика ҵакы змоу аметодикақәа ралагалара иаарласӡаны иҟақәоу камыжькәа, иҟақәоу ирыгу азгәаҭаны, арҿыцрахь аҭаху ирҿыцны, аҿыцқәа алагаланы, абри актәи ахырхарҭа. Аҩбатәи ахырхарҭа убри иалаҳгало ари арҵара процесс аларҵәара. Иара ашьақәыргыларақәа амҩаҟынгьы астудентцәа ралархәра. Аригьы хазы махәҭа дууп. Аҵыхәтәан аинформациатә хархәагақәа ирынрааланы, ишысҳәаз еиԥш, апрограммақәа ԥҵаны, абызшәа махәҭақәа ахархәара рыҭара, абри зегьы еидкыланы системала аусеицура. Иара аструктурагьы абас иҟоуп. Хсекторк ҳамоуп ацентр аҿы. Актәи асектор, алингвистика ацентр, асектор, аҩбатәи асектор, хархәагақәа, аинформациатә технологиақәа рсектор, ахԥатәи асектор, проект ҷыдақәа рсектор ҳәа. Проблемас ишьҭаҳхит ҳара мрагылара ааигәатәи аԥсуаа рбызшәеи ркультуреи иахьа аҭагылазаашьа ҳәа. Шаҟа аамҭа иазгәаҭои аусура? Ацентр аусура азыԥҵәоуп 10 шықәса неиԥынкыланы. Изыӡбаша амчқәа ыҟанаҵы иҳадгыларц ҳҭахуп ҳара ҳҳәынҭқаррагьы. 10 шықәса, нас, ари аамҭа маҷӡам, аха раԥхьатәи шәшьаҿақәа иарбану, иазгәаҭаны ишәымоу иарбанқәоу? Раԥхьатәи шьаҿақәа азгәаҳҭеит абри ҳазҭагылоу ашықәс аан иҟаҳҵаша апроектқәа. Иҟоуп хышықәса еидкыланы иҟаҳҵаша, инаҳагӡаша апроектқәа азгәаҭоуп. Абра исымҵоуп сара 22 бӷьыц иргәылаӡо, ирынӡало апроектқәа. Урҭ зегьы иахьа рыӡбахә аҳәара салагаӡом, избан акәзар, ҳара ҳаԥхьа ишьҭоуп иҵегьы ҳахьеилацәажәаша аизара ду. Убри аҟынтә арҭ апроектқәа макьана ҳрылацәажәаӡом. Напы злаҳкхьоу ыҟоуп, иахьарнахыс напы злаҳкуа ыҟоуп. Егьирахь иадаҳгалаша рыӡбахәгьы ҳаҳахьеит, рсиақәа ҳархиахьеит, акызаҵәык ҳнеидтәаланы аилацәажәароуп иаҳҭаху. Абра иҟоуп даҽа зҵаара дуӡӡак. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам абызшәа аҭҵаара иаҿу. Анцәа иҟнытә иҟоуп хазы аусҳәарҭақәа ари знапы иаку. Иара абызшәа знапы алаку рыӡбахә шԥоумҳәо, ашкол аҟны, егьырҭ иҵегьы инеиҳау аҵараиурҭақәа рҟны зехьынџьара абызшәа апроблемақәа цәырҵуеит, рыӡбарагьы иаҿуп, ҳәарада. Аха иааидкыланы, ҳамчқәа зегьы еидызкылаша системак макьана иаԥҵаӡам. Абри азын иаҭахны иҟоуп аконцепциа, абызшәа знапы алаку зегьы еидкыланы аус рзыруша, изықәныҟәаша. Абри аҟынтә ари ахышықәса рымацара ракәӡам, анаҩсгьы иазгәаҳҭаша апроектқәа зегьы, зегьы зхьыԥшу абри аконцепциа ашьақәыргылароуп. Системак змам зҵаара ду ӡбашьа ыҟаӡам. Абызшәадырҩцәа зегьы рыхшыҩ еилаҵаны мҩак алхра абызшәа арҿиара азыҳәан. Абра нас ишәҳәаз саҳаит, ахәҭак ахьала азҵаара аҭакгьы ҟашәҵеит, аха ишәысҭар сҭахын абри азҵаара. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоуп аԥсуа бызшәа акафедрақәа ҩба, аԥсуа литература акафедра, убарҭ зегьы нарҷыданы абри ацентр заҭаххеи? Ацентр аҭахымхаргьы ҟалаӡомызт, ари ҭоурыхла абызшәа аҿиараҟны еснагь иҟалоит абас аиқәҳәаларҭақәа. Аимак-аиҿак цәырҵыр ауеит, атеориа ҿыцқәа цәырҵыр ауеит, аԥсҭазаара даҽа ҿыцк ҳнарбар ауеит, аԥсҭазаара иақәшәарц азыҳәаны знапы алаку рымацара, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа акафедра, актәи аԥсуа бызшәа акафедра ҳамоуп, урҭ ирыӡбо азҵаарақәа даҽаӡәы изыӡбаӡом. Дара рнапы алакуп, дара ирдыруеит, дара имҩаԥыргоит. Аԥсуа бызшәа акафедра номер 2, уи даҽа ганкахьала, даҽа ракурскала аԥсуа бызшәа азнагара иазкуп. Агьырахь, иацҵатәу, ҳара ҳнапы злаку арҵарааӡара анаҩсан аҭҵаарадыррагьы. Абарҭ зегьы реиҿыбаара, реимадара, насгьы иҿыцу азҵаарақәа ицәырҵуа, зегьы кафедрак иҭагӡаны уаҩытәыҩса ӡбашьа имаӡам. Русеицура шԥаҟоу, реимадара, акафедрақәеи ацентр аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәеи, ацентр аусуреи? Еицаҳаӡбаша азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Уи аметодика аганахьала, уи аларҵәара аганахьала, уи астудентцәа ралагалара амҩахьала, уимоу аԥсуа литература акафедра аҟынгьы, ара зегьы еимадоуп, ара азҵаарақәа рацәаӡаны иҟоуп, аха араҟа зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳакәша-мыкәша аԥсҭазаара иаҳнарбо аԥсахрақәа ҳаргьы ҳарнаалар акәхеит. Сара исҳәаӡом, уажәы ацифровизациа ҳәа изышьҭоу, уи ҳара иаҳхаԥаны, ада ԥсыхәа ҳамаӡамкәа ҳаҟаӡам ҳәа. Аха убригьы иахьынӡахәҭоу, иахьынӡаҳалшо иалаҳмырҵәар, ҳаргьы ҳхьысҳахоит. Ауниверситет аҿы информатика ҳәа иҟоу амаҭәар зехьынџьара ҳахысуеит. Аха иазхаӡом убри. Убри азыҳәан абызшәадырцәеи апрограммистцәеи рымч еибыҭаны, амҩа анылархлак, нас убырҭ абарҭ акафедрақәа рахь инаганы рхы ишадырхәаша уаҩы идыруеит. Абри ауп изаҭаху. Ҳаамҭа иашьашәало аҟаҵара азыҳәан. Аиеи, иашоуп, иашоуп. Еилыскааит, Оҭар Платон-иԥа, аԥсуа бызшәа акафедрақәа рҿы абызшәа арҵара аус шԥеиҿкаау, нас шәара шәгәанала, иҿыцу иалагалатәуи? Сызлацәажәарц еиҳаракгьы исҭаху шәасҳәоит сара. Ну, ҳара ҳкафедра ахықәкы хазуп, уи еиҳаракгьы абызшәа зҵо афилологиатә факультет, апедагогикатә факультет, абарҭ рҿы еиуеиԥшым амаҭәарқәа ԥсышәала, иара аԥсуа бызшәагьы ахаҭагьы инырҵаланы рызнагарагьы уа апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа школ иалго, иара аурыс школ иалго иакәзаргьы аԥсуа, даҽаӡәы дызгаӡом сара милаҭк. Аттестат роуеит, ус ауми? Амни аттестат аҿы ианылоит ахәшьара. Рызегьы аӡәгьы ҩба иоуны, мамзаргьы хԥа иоуны иҟаӡам. Арахь ашколқәа рномерқәа сҳәар сҭахым, рықалақьқәа сҳәар сҭахым, акласс аҿы унеир, аӡәы ҩыџьа рыда абызшәа рыздырӡом. Излалгои убри? Ҟалашьас иамоуп убри. Аилагара ыҟаӡами азакәан абра? Уи саҭамыз, сара сгәанала, абызшәа аганахьала мацарагьы акәӡам, егьырҭ амаҭәарқәа рҟынгьы Амаҭәарқәа ҳарҟәаҵып зынӡа. Амаҭәарқәа ҳарҟәаҵып абызшәа. Аха уи аҳәынҭқарра аҵарадырра аҩаӡара ианыруеит даараӡа абри ахәшьара анацырҵо. Абри аганахьала иззымдыруа абызшәа, иара иҟаҵатәуп ҳәынҭқарратә ԥышәараны, абри еиҳаракгьы ақалақь школқәа рзын, акомиссиа ду ҟаҵаны, уа арҵаҩы далаҵаны, уа аҵара аминистрраҿы ауаҩы далаҵаны, уа ауниверситет аҿынтә иалаҵаны, уа апарламент аҿынтә иалазааит, ателехәаԥшра уа игылазааит, абас ҩба шықәса имҩаԥгазар аԥышәарақәа, иззымдыруа имҭазар ахәшьара, абри ҳреспубликаҿы убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, зегьы ашьхақәа, ацха шырҳауа еиԥш, аԥсуа бызшәа иадпапланы аҵара иалагоит. Ашколқәа рхы иақәиҭуп. Аԥыхьа ашколқәа рҟны аҵара аминистрраҿы иҟан аметодистцәа рыҟәша, аинспекторцәа рыҟәша, мчыбжьык школк аҟны инеины, ма ацхыраара рырымҭакәа арҵаҩцәа, ма аинспекциа ҟамҵаӡакәа, ма апедагогтә совет ҟамҵаӡакәа, абас ҟалашьа амаӡамызт. Иахьа ус еиԥш иҟоума? Иҟаӡам. Аригьы иланарҟәуеит, даараӡа иланарҟәуеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа лазырҟәуа даараӡа ирацәоуп, ара Аха абри акык-ҩбак сара исҳәаз, убри акык-ҩбак сара исҳәаз, убри ҟаҵазар, убри ҟаҵазар, аԥсуа бызшәа ишьҭымҵуазар жәбап. Нас ҳазааҭгылап хықәкыла ишәысҭаз азҵаареи, абри иахьа ҳазлацәажәо ауниверситет аҿы еиҿкаау ацентр аусуреи, ишәымҳәеи, убри абызшәа ашьҭыхра иацхраауеит ҳәа хықәкыла убри ҳалацәажәап. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны еиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә азакәан аԥсуа бызшәазы. Аԥсны, абра искуп сара ақьаадқәа иҷаԥшьӡа изну, аҳәынҭқарратә, нас аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәан иныҟало иҟаҵатәу зегьы. Абра акакала, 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 ауниверситет иҟанаҵаша, абни иҟанаҵаша, аҵара аминистр иҟанаҵаша, егьи абас зегьы, абарҭқәа зегьы инҳадырҵа акафедраҿы, акызаҵәык иааныжьны иҟаҳамҵаӡеит, зегь ҟаҳҵеит. Нас абра есымша ирҳәоит, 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 арҵага шәҟәқәа цәгьоуп, ицәгьоуп, ицәгьоуп ҳәа. Уара арҵага шәҟәқәагьы цәгьазар акәхап, аха сара усазҵаауазар. Ну, џьара-џьара ашкол азын ихы ихыуадаҩгьы ыҟоуп. Аха ҳара иҳзыҟазҵаз аҵарауаа дуқәа, Шьоҭа Арсҭаа, Лидиа Чкадуа, иахьа лыԥсҭазаара далҵит, лхырҭ бзиахааит. Арҭ аџьабаа дуӡӡа адбаланы ашәҟәқәа ҟарҵеит. Ашәҟәы аҟаҵара даара ицәгьоуп. Ус имариоушәа џьоукы ирбоит арҵага шәҟәы аҟаҵара. Уи арҵага шәҟәы узыҟаҵаӡом. Шықәсыкгьы, ҩышықәсагьы, хышықәсагьы, 10 шықәсагьы. Хынтә-ԥшьынтә иҟарҵахьеит, хынтә-ԥшьынтә идырҽеихьеит. Ҳара убри аганахьала ахеилак ҟаҵаны, ицәгьоу ҳәа иҟоу аматериалқәак ҳрылакьысны иҳарԥсыҽыр, авторцәа ҳрыламкьыскәа. Аха аус адырулт абарҭ ҳәа рыжәла арбаны даҽакала акәымкәа, убри азин ҳамазар ҟалоит. Абызшәа азҵаарақәа рзыҳәан изныкымкәа абри астудиаҟны аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгахьеит. Сара сгәанала, уажә хәыҷык даҽа ганк ахь сцозаргьы, зегь раԥхьаӡа иргыланы абарҭ ачынуаа рхатәы бызшәа рзымдыруа, ԥхьаҟа ркариера ацҵара азин рмоуа ианыҟала, убысҟан акәзар ҟалап, са сгәанала, абызшәа иаҳа аҿиара ианацхраауа. Уи изныкымкәа аҵарауаа иазгәарҭахьеит, абри аԥсҭазаараҿы анаихьӡара бзиа змоу ауаа рхатәы бызшәа анырдыруа, абызшәа аимиџь шьҭнахуеит ҳәа. Уи, убри акәзар ҟалап зегь раԥхьаӡа иргыланы иҟаҵатәу, аха уажә ҳара еиуеиԥшым амҩақәа ҳарылацәажәоит. Биашоуп, аха ашкол далганы ажәак аԥсшәа изымдыруа, итестат аҿы 5 нҵаны даналдырго, ари даара иҽеим усуп. Ари азакәан аилагара, ари азын ауаҩы дҭоукыргьы ауеит. Ну, уи ианызҵо дара рҭакԥхықәра убри, убри аанкылатәуп, убри аанкыларазын иҟаҵатәу ҳазазааҭгылт сара. Аҭҵаарадырраҿы иҟоуп абас еиԥш аилкаара: большая наука, академическая наука, уи хазуп. Аметодика, абри аҭҵаара, аҭҵаамҭақәа иргәылхны, прагматика ҟазшьа аҭаны, дасу иқәра иақәнаго ианыҟоумҵа, ани зегь абызшәаҭҵааҩцәа ракәхаӡом зегьы. Уи абызшәаҭҵаарагьы дара уалс ирыдӡам. Аха абызшәа зҵарц зҭаху ирмариан аметодикақәа иҟоу аҭҵаамҭақәа иргәылхны идгалатәуп. Абриоуп Оҭаргьы иҳәарц ииҭахыз, са сгәы излаанаго ала. Альдона Шоҭа-иԥҳа, шәара анапхгара зышәҭоу аԥсуа бызшәа аҩбатәи акафедра зҵаатәқәа саҿаԥхьа иқәгылоит. Аԥсуа бызшәа рҵара аҩбатәи акафедра аусзуҩцәа зегьы рнапы алакуп аԥсуа бызшәа рҵара ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭа ари аԥсуа бызшәа хатәы бызшәак еиԥш. Аҩбатәи ахырхарҭа аԥсуа бызшәа аҩбатәи бызшәак еиԥш аметодикақәа ус рыдырулоит. Убри аан иҿыцу ҳәа акыр аус рыдыжәулозар, акгьы шәалацәажәар сҭахын. Иҿыцу убриоуп, акыр шықәса раахыс алҵшәа бзиа ҳаманы ҳаауеит, акыр шықәса раахыс ари акафедраҿы аус ҳуеит абри аформала. еиуеиԥшым аҩаӡарақәа азгәаҭаны агәыԥқәа реиҿакаара. Уи даараӡа алҵшәа аанарԥшит ҳусураҿы. Иара убас иҿыцны ари акафедраҿы аус адаҳуло ҳалагеит, уаанӡа аԥсуа бызшәа хатәы бызшәак еиԥш аус адызуло, хатәы бызшәак еиԥш аԥсуа школ иалгаз астудентцәа аус рыдулараҿы ҳара иҳаԥсахит абри атеориа грамматикатә метод ала дырҵара, абри аграмматика аррацәара аҭыԥ аҿы иахьа иаҳзааз астудентцәа рхатәы бызшәала ирымоуп аҭагылазаашьа, ирҵо азанааҭ иадҳәаланы убри ахырхарҭала дырҵара. Ари даараӡа алҵшәа бзиақәа аанарԥшит, иҳаҩсыз абыржәы аабыкь иҳадаҳкылоз аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҿы иаҳбарҭахеит урҭ рмотивациа, ргәазыҳәара, рхатәы бызшәала ирҵо азанааҭ алацәажәара даараӡа аинтерес наркуеит, даараӡа рстимул ҳранакуеит. Иара убас араҟа ҳара аус зуа ҳкафедраҿы иҟоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа реиԥш аҭҵаарадырра знапы алаку, иахьа акандидаттә диссертациақәа зыхьчахьоу, насгьы аԥышәа змоу арҵага шәҟәқәа ажәар хәыҷқәа реиқәыршәара, ажәар минимумқәа реиқәыршәараҿы. Убарҭ даараӡа гәацԥыҳәарала иаларгалеит арҵаратә процесс, абас еиԥш аметодика ҿыцқәа, иаҳҳәап, апроект методика, иара убас амаҭәарқәа еидҵаны, иаҳҳәап, еидҵаны дырҵара иахьа аметодикаҿы даараӡа инарҭбааны ахархәара змоу интегрированное обучение ҳәа еидҵаны рҵара, аки-аки ихеибарҭәаауа. Убри аметодикала иаарту аурокқәа акырынтә имҩаԥыргахьеит, насгьы итрадициахеит ҳәа азысыԥхьаӡоит ҳкафедраҿы. Абра иазгәасҭар сҭахуп, аха даҽа хырхарҭак ала аус руеит иахьа абри аелементартә дыррақәа ирызку агәыԥ аусура. Абраҟа иарбоу асааҭқәа, 210 сааҭ, хыԥхьаӡара маҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри ахыԥхьаӡара иҵегьы иадҵаны, даҽа убриаҟара адҵаны. Нас абри абазатә дыррақәа рыҭара, абри елементартә дыррақәа ракәымкәа, хәыҷык иҵегьы ҳнеиҳаны адыррақәа рыҭара, убри ус нагӡатәуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, ари адеканат ибзианы ирдыруеит, егьи анапхгара, ҳнапхгара аҵара аус знапы алаку ауниверситет аҿы ибзианы ирдыруеит, урҭгьы иақәшаҳаҭуп. Нас абри абазатә зыҟаҵара аҟны инаганы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рахь рнагара, абри қәкы хадас иҳамоуп. Нас абри инамаданы исҳәарц исҭаху абри агәыԥқәа, дыррала еиԥшым агәыԥқәа ҳауниверситет аҿы абри ихацырку, ашкол аҿы абри атәы ҳҳәоижьҭеи даара акрааҵуеит. Еиуеиԥшым агәыԥқәа рыԥҵара, ҩаӡарала еиҟарам, адыррақәа еиҟарам агәыԥқәа азгәаҭаны, агәыԥ маҷқәа рыԥҵара, 12-ҩык иреиҳамкәа убарҭ агәыԥ аҿы аус рыдулара. Аха макьана абри ажәа аҟынтәи аус ахь ҳзымнеит. Убраҟа аус аҵара зҵоу еиуеиԥшым адыррақәа змоу роуп. Зынӡа издыруа, иззымдыруа, хар амамкәа издыруа, ибзиаӡаны издыруагьы аннеиуа ыҟоуп. Убырҭ зегьы гәыԥк аҿы аҵара дырҵара, арҵаҩы хырхарҭак ала, шәҟәык ала, программак ала, егьа дхазыназаргьы, егьа дазыҟаҵазаргьы, илшаӡом, алҵшәақәа иоуӡом. Убри аҟынтәи ашколтә аҿы, хымԥада, иалагалатәуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара, хазы-хазы агәыԥқәа еиҿкааны аус рыдулара. Ари азҵаара уажә акәӡам ианышьҭыхуаз, аха уахьа уажәраанӡагьы иҟаӡам. Аус аҿы, аус амуит макьана. Аус макьана иамуит, ажәақәа, ажәаҿ иаанхеит. Ҳазлацәажәо азҵаара зеиԥшроузеи аԥсуа литература акафедраҿы, ҿыцрақәас кыр алажәгалома? Ҳаамҭазы алитература ыҟазарц, иҿиауазарц азы дыҟазароуп уи иаԥхьауа. Аԥхьаҩ даныҟамла, усҟан алитература ҿиашьас иаиуеи? Иаагап арҵага шәҟәқәагьы. Арҵага шәҟәқәа, зны аҭаацәагьы ирҳәоит, нас иуадаҩны еиқәыршәоуп атекстқәагьы. Абраҟа иазгәасҭарц исҭаху, арҵагатә литератураҿ убри изы алшара ҳамоуп, иарбан текстзаалакгьы, фольклортә текстума, литературатә текстума, адаптациа зура. Абри иара ахәыҷы иаҳа ишизыманшәалоу, иаҳа ишигәникылаша аус адулара. Убри рацәак апрактикаҿ иаҳбаӡом. Избан акәзар, дара абанҭ ароманқәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ргоит, аповестқәа, ажәабжьқәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа, аха убырҭ ацыԥҵәахақәа, иара ахәыҷ иаҳа, убырҭ ажәақәа роума, уа архаизмқәа рацәазар ауеит, уа адаптациа хымԥада иаҭахуп. Убри аганахьала абыржәы сгәы иаанагоит, абас сара уи нас уаанагароуп, абри актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа убырҭ, иаҳҳәап, експерттә комиссиак азыԥҵәаны, убырҭ ашәҟәқәа зегьы ирыхәаԥшны, еиҭарыхәаԥшны, иаҳҳәап, аԥшьбатәи акласс арҵага шәҟәы. Аиаша шәасҳәап, уажә ахәбатәи акласс аҿы, иаҳҳәап, аласба алагалоуп Алықьса Гогәуа иажәабжь. Абри ажәабжь, иара иахьынӡа философиатә ҵак иамоу жәдыруеит, ахәбатәи акласс, абыржә са смаҭа ахәбатәи акласс аҿы дтәоуп, са избоит, уи Шәажәа ԥысҟоит абыржәы, исыздырам иахьынӡахәҭоу, аха сара абыржәы ианышәҳәа, сара схатәы ҿырԥштәы сгәалашәеит. Ашкол санҭаз, абри ахәбатәи акласс акәхап сантәаз, афбатәи, Алықьса Гогәуа иажәабжьқәа даара исцәыуадаҩын. Аиаша шәасҳәоит, ибзианы аҵара сҵон, аха мчыла схы адцаланы исҵон. Ашкол салго саналагагьы, иахьа уажәраанӡагьы Гогәуа зегь раасҭа бзиа избо ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп. Гогәуа, сахьынӡаиашоу сыздырам, аха абри Хемингуеи дидкыланы убыс бзиа избақәо дреиуоуп иара. Нас, уи Аԥсны акәым, адунеи аҿы иреиӷьқәоу ашәҟәыҩҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, аха абыржәы ишәҳәаз, уи сара схатәала издыруеит, изаацәазар ҟалоит, мамзаргьы Изаацәоуп, ҳәарада, да, изаацәоуп уи. Аха сара сгәанала, ҳара убри аҩыза ҿырԥштәы бзиақәа ыҟоуп, иара афольклор аганахьала, иара Нарҭаа репос иалаҳхыша ыҟоуп, Абрыскьыл изку, егьи зҳәаз еиԥш, абри адинамикатә сиужетқәа змоу, абри фырхаҵарақәагьы, абарҭ ахәыҷқәа иаҳа, иахьатәи ахәыҷы уи 10 шықәса, 20 шықәса раԥхьа иҟаз ахәыҷы диеиԥшӡам. Убри азын, ҳәарас иаҭахузеи, араҟа адәахьтәи анырра абас ианыӷәӷәаха, арахь, ари атехника ицәырҵыз ателефонқәеи апланшетқәеи ани ари, абарҭқәа зегьы ҳариааироуп ҳара убри идаагало аматериал ала. Убри аганахьала убра даараӡа аус здулатәу ыҟоуп. Арахь аҽыԥныҳәақәа агьы ҳаарҟәаҵны, ани ари инеиқәҵа-ааиқәҵо акәымкәа, Аԥхьара рҭаххаӡом ахәыҷқәа иҟоу атехникала. Убриоуп саргьы исҳәарц исҭаху. Ҳазегьы ҳаидызкыло џьара концепциак аԥҵаны, уара сара ҳәа акәымкәа, дасу иҳалшо ала абри ахәыҷқәа ҳанырмыцхраа, иашаны аԥхьаҩ даҳмоур ҟало. Ҳажәлар адунеи ахьынӡанаӡааӡо иқәыԥсоуп. Урҭ зегьы-зегьы, зегь раԥхьаӡа иргылан рхы ахьхоу абрахьоуп Аԥсныҟа. Даҽаџьара абри аԥсуа бызшәеи алитературеи ахьҭырҵаауа, иахьырҵо акрыҟоу, ну, уажә институт агьи атәы, нас уи иашоуп, аха агьыс иахьыддырҵо иабаҟоу? Ауниверситет, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿоуп акафедрақәа, сара сыхәмарны зны-зынла исҳәоит, аха адунеи аҿы даҽаџьара иҟаӡам арҭ ҳкафедрақәа. Ус анакәха, зегь рылаԥш ҳа ҳахь ихоуп, ҳа ҳахь ианха, ҳаргьы уажәшьҭа, иаша шәасҳәап, ани ҳҳәеит, ари ҳҳәеит, зны аибашьра ҳҳәеит, зны, иаҳԥырхагада иахьа? Иаҳԥырхагада аӡәымзар аӡәы? Ус анакәха, ҳаргьы зегьы иҳалшогьы иҳалымшогьы ҳалыршаны аҿар ҳадгаланы, избан акәзар, ҳаргьы шьҭа ҳақәрахь ҳнеиуеит, иҳаҵагылоу аҿар убри амҩақәак дырбаны, абри аус цқьа, ишԥасҳәари, ҭакԥхықәрала ҳазнеины инаҳмыгӡар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Баҭал Антип-иԥа, шәара афилологиатә факультет адеканс шәыҟоуп, ишәызнеиуа аҿар рдыррақәа реизырҳаразы еиуеиԥшым апрограммақәа аус руеит, убырҭ рылҵшәа, нас изеиԥшроузеи ара, нас иҳаҳауеит егьырҭ аҵарауаа ирҳәо, изеиԥшроузеи шәызнеиуа аҿар рдыррақәа, хықәкыла абри Гал араион аҟынтәи инеиуагьы шәрызнеиуа, убырҭ иаҳа игәцарашәкуама, даҽа мҩак ала шәрызнеиуама, убри атәы шәалацәажәаргьы сҭахын. Ҳфакультет аҟны инеиуа абжеиҳан ақыҭа иалҵыз ахәыҷқәа роуп. Ус акәзар, ақыҭа иалҵны иаауа ҳа ҳаҟара ибаӡом, даҽаӡәы иаҭахуп. Убри аҭахрақәа зегьы, ижәдыруазар ҟалап, 2005 шықәса азыҳәан азны иалаагалеит Алеко Алықьса-иԥа ибзоурала апрограмма «Сельский учитель» ҳәа, ақыҭатә рҵаҩы ҳәа иҟан. Убри апрограмма аҩнуҵаҟа ирацәаны иҳаҵанаҳәо рацәан. Аԥхьа иргыланы ахәыҷы ақыҭаҿы даар ҳҭахызар, ақыҭаҟны арҵаҩра аҭагылазаашьа ҳармариароуп. Убра иҟан, аурысқәа ирҳәоит льготақәа ҳәа. Уа афымцамч аганахьалоума, дахьынхо аганахьалоума, 50% џьара имшәо ацхыраара ирҭар азыҳәан ақыҭаҿы дахьнеиуа арҵаҩы днеины ақыҭараҿы аус иуа аҭагылазаашьа изыҟаҵатәын. Аха ижәдыруеит, афинанстә ҭагылазаашьа ҳамамызт азыҳәаны уи апрограмма иадымгалаӡеит. Убраҟа иарбан ҿырԥштәык абри иаажәгеит, Гал, иаҳгап Гал. Гал араион ацхыраара аимуӡеит, ижәдыруеит, иахьа уажәраанӡагьы иаҳҭаху Гал араион аҟны иаҳзыҟамҵаӡацт. Аха иҟаҵатәузеи, иаԥхьа игылази убраҟа азҵаарақәа? Аимадара ҳауниверситети дареи аҵара аминистрреи ашколқәа реимадара, реимадара шԥа, ирҭаху аԥхьа иргыланы, маҭәарқәа ԥсышәала иҟаҵатәу ыҟоуп, урысшәала еиҭагатәу ыҟоуп. Ҳара ҳаалаганы Аԥсны аҭоурых ҳалацәажәоит, ара ҳара ҳаҩнуҵаҟа азнагашьа аформа даҽак ԥшаатәын, ирзыԥшаатәын. Иахьа Гал араион ушьҭа ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, программаны ауниверситет аҟны иҳамоуп Гал араион ахәыҷқәа рхьарԥшра Аԥсныҟа. Абрахь рхьарԥшра, ауниверситет ахь рхьарԥшра, избанзар, Азҵаарак шәысҭоит саҭашәымҵан, аха уа ашколқәа рҟны аԥсуа бызшәа рҵоит маҭәарҵас. Иашоуп, иашоуп. Иабанӡа шәылшо, егьа программа ҟашәҵаргьы, рхьарԥшра уа ашколқәа рҟны абызшәа аҭагылазаашьа ӷәӷәамхар? Иашоуп, сахькылсуагьы убрахь ауп. Ашколтә реформа, абра ахәыҷбаҳча азын ирҳәеит, аԥхьа инаргыланы ашкол ареформа ҟаҳамҵар, иахьа ашкол ареформа Галаз хазы иҟаҵатәуп. Аха ашкол ареформа зысҳәо убри ауп, сааҭк рыҭаны ахәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом ҳәа ара ҳгыланы ацәажәара ҳаҿуп, аха ахәыҷы сааҭк ала мчыбжьык иҵараны иҟеи? Иахьа ҳхатәы бызшәа сааҭк аҳҭозар, нас даҽа иарбан бызшәоу 4-5 сааҭ заҳҭараны иҟоу? Убригьы ацклаԥшра аҭахуп. Ашкол ареформа анаҳаԥсах, асааҭқәа иахәҭоу, иақәнагоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо аналаҳгала, хәыҷы-хәыҷла аҽаԥсахра иалагоит иара абызшәадыррагьы. Абраҟа ҳара ацентр аҟны дҵас иҳаду акызаҵәык ауп. Абри рызегьы реидкылара. Реидкылара абра, избанзар, аидкыларас иҟоу ара абызшәадырҩы дыҟоуп, ара алитератор дыҟоуп, ара аинформациатә технологиа знапы алаку дыҟоуп. Аус ицура абри аҭгара азыҳәаны. Са ганкахьала абызшәатә политикаҿы снапы иалакуп азыҳәаны, ари са сзыҳәаны, абри иҟарҵаз апрограмма шьаҭас иҟаҵаны, хышықәсатәи апрограмма ҳалацәажәарангьы ҳаҟоуп аԥхьаҟа. Абри шьаҭас иҟалароуп. Абри цхыраагӡас иҟалароуп. Избанзар, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, зегьы еидкыланы ауниверситет аҟноуп иахьыҟоу. Иуҭаху зегьы, аметодист уа дыҟоуп, аҭоурыхҭҵааҩ дыҟоуп, абызшәаҭҵааҩ дыҟоуп, аинформациа узҭо, атехнологиа хазы дыҟоуп. Ҳазегь ҳаицхырааны амҩа аҳҭароуп. Убри амҩа аԥшаароуп абригьы ацентр хәкыс иамоу. Амҩа аԥшаара, амҩа ақәҵара. Баҭал Антип-иԥа, иара хымԥада, нас, шәара шәцентр ахықәкы даара иҵаулоуп, ирацәоуп. Ара иазгәаҳҭеит, уи аҳәынҭқарра аҟынтәигьы ацхыраара аҭахуп, зегьы, нас, аҵарауаагьы рыхшыҩқәагьы еиларҵароуп, еиуеиԥшым ацхыраарақәа, хшыҩлагьы ацхыраара, зегь шәыхшыҩ еилашәҵароуп, афинанстә цхыраарагьы. Шәара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә департамент напхгаҩыс шәыҟоуп, ишәылшеи абри ацентр аҟны алагалак, ацхыраарак аҟаҵара шәылшама? Аԥхьа иргыланы, аиаша азыҳәан, макьаназын иҳалшаз абра аинформациатә технологиа аганахьала маҷк ацхыраара ҟаҳҵеит, иҵегьы иҳаман 20-тәи ашықәс азыҳәан иҟаҳҵаша рацәаны иҟан, аха ари ачымазара иҟала иахҟьаны 5 миллионк аҿынтә 4 инацҵаны иҳамоуӡеит. Избанзар, аҭагылазаашьа иҟаз жәдыруеит, убри иахырҟьаны иаҳмоуӡеит акәымзар, егьыс ҳара ҳганахьала ҳадгылоуп абри ацентр, аринахысгьы ҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанаго. Избанзар, уи шьаҭас иҳамазароуп ҳазегьы. Шьаҭас иҳамазар, убри ашьаҭа ҟаҳҵара азыҳәан ҳаизараны ҳаҟоуп. Хышықәсатәи апрограмма шьҭыхны, нас ҳақәныҟәо убри апрограмма ишьҭаҳхыз. Андреи Мысҭафа-иԥа, шәара зыӡбахә ҳамоу ацентр аҟны аинформациатә технологиақәа рсектор рыҟәша анапхгара азыжәуеит. Убри атәы шәалацәажәар сҭахуп, хыдҵас шәара хаҭала шәара шәыҟәша аҿаԥхьа иқәнаргыло. Аҳәынҭқарра абызшәа аиқәырхареи адемографиеи уи аҳәынҭқарра ашәарҭадара иадҳәалоуп. Иаԥҵатәуп аурыс аԥсуа жәлар ицәажәо ажәларқәа, атестқәа, аиҭагара иазку атестқәа, ахәмаррақәа зҳәаз еиԥш, убыс убырҭ еиҿкаатәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы иахьа, нас, еиқәшәоуп, еиқәшәаӡам ҳәагьы узҳәаӡом, аха зегь акоуп. Иахьатәи атехника аҟазароуп, акомпиутер, апроектор, егьи зегьы. Убырҭ зегьы арҵагатә електронтә материалла еиқәыршәатәуп ԥсышәала. Ԥсышәала иҟазароуп. Апроектор анаҿеик ахәыҷы иирбо ԥсышәала апрограмма ҟазароуп. Атест аума, дахужьуама, ахәмарроума, ԥсышәала зегьы атехника ианаҳзадымҳәала, нас иуадаҩхоит аусқәа. Абри атехника иадаҳҳәалароуп. Убриоуп ҳазҿу ҳара уажәы иахьа ацентр аҿы арҵагатә, електронтә рҵагатә урҭ аматериалқәа аԥҵара ҳаҿуп, атестқәа уи ауп, арҵагатә программақәа ауп, апрезентациақәа ауп, убри арҵага. Нас алокализациа ҳәа ҳаҿуп, убри акомпиутер программақәа еиҳарак англыз бызшәалоуп ишыҟоу. Ҳара аԥсшәахь ииаганы аԥсуа ианрааланы убри ҳаҿуп. Уи ҳанаҭо рацәоуп, уи баша еиҭагараӡам. Алокализациа аныҟаҳҵа, ҳапрограмма иҟаҳҵаз, асаит, официалтә саит аҿы аԥсуа бызшәа уа иубоит. Насгьы ҳара иҟаҳҵеит алокализациа, Scratch ҳәа иоуп, апрограмма аԥҵара бызшәа, ԥсышәала аҵара. Убри 60 миллионҩык рҟынӡа официалла иҭагалоуп. Значит, убырҭ зегьы ирбоит абри аԥсшәа шыҟоу, ԥсышәала ишыҟоу. 500 миллион рҟынӡа мызкы абри адаҟьа ҭааҩцәоуп. Убыс еиԥш ирацәаӡаны ҳашьаҭа нҳажьуа ҳашьҭа. Абызшәагьы ӡырнагоит ус анакәха. Аӡыргара амч амоуп аӡыргаразы. Афизика, математика факультет аҿы, значит, аԥсшәа зегьы ирҵоит, зегьы ирҵоит. Убрагьы ҩ-гәыԥкны иоуп. Издыруа агәыԥ, иззымдыруа, убыс иоуп. Ажәарқәа аԥҵоуп, математика ажәар аԥҵоуп, физика ажәар аԥҵоуп. Абра ирҳәон саԥхьа, арҵага шәҟәы аԥҵоуп, физика иҭоу, убри азанааҭ ала аҵара зҵо, ԥсышәала атемақәа еиҭаганы иҟоуп, убри алагьы аҵара ҵоит, убри рхы иадырхәо. Убри, уи адагьы еиҿаҳкааит, аурыс сектор ауп иҟоу, ахархәаратә математикеи информатика ҳәа, аурыс сектор шакәугьы, адипломтә усурақәа ҩба ԥсышәала рыхьчара еиҿаҳкаахьеит. Сынтәа еиҭа иазгәаҭоуп акы. Убри арҵагатә материал адагьы, абри акомпиутер ахархәара ашрифтқәа роума, аклавиатура адрайверқәа роума, аԥсуа текстқәа рколлекциа аизгара, абри аорфографиатә гхақәа акомпиутер игәанаҭо ахала аиагарагьы автоматикала иҟанаҵо, абарҭ зегьы ҳнапы рылакуп. Зегьы ирхаданы еиӷьны абри аҳәынҭқаррагьы иҳамоуп аҿар бзиа. Адырра ҵаулақәа змоу, аинформациатә технологиақәа рганахьала адырра ҵаулақәа змоу ҳамоуп. Убырҭ адҳаԥхьаланы аус ҳацыруеит. Ацентр аҿы алабораториа еиҿкаауп. Иахьатәи аамҭа иақәшәо атехникатә маҭәашьарқәа рыла иақәшәоуп. Зегьы, шамахамзар, иҳамоуп, атехника ала ҳаиқәшәоуп. Ҳазлацәажәо зегьы, хымԥада, нас ҳаззааиуа убриоуп, еиҭахгьы исҳәоит, ҳбызшәа арҿиара, ҳбызшәа амырӡра, ҳбызшәа аизырҳара. Уиоуп хықәкыс иамоу аус зуа ацентргьы. Уи раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟанаҵоит. Нас шәара, Џьелиета Ианкәа-иԥҳа, уи напхгара ашәҭоит аҟынтә ҳаиҿцәажәара, абра ҳаилацәажәара аихшьаала хәыҷык ҟашәҵар сҭахуп, нас иааркьаҿны шәаԥхьаҟатәи шәыпланқәагьы шәырзааҭгылар сҭахуп. Аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, ҳара ҳапроектқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Ара иҟоуп ажәарқәа, ара иҟоуп егьырҭ аформақәа, ара иҟоуп атехнологиақәа ралагалара абызшәа, ара иҟоуп абызшәа ицқьаны арцәажәашьа аформақәа рыԥшаара. Убри азыҳәан ҳара иаҳҭахуп, ҳара иааҳартыз ацентр ааԥхьарала зхы алазырхәырц зҭаху зегьы рхы аладырхәырц абри апроблема аӡбара. Абри аҟынтә азин сышәҭ сара иҟасҵарц абас еиԥш ажәалагала. Абарҭ ҳазҵаарақәа зегьы-зегьы еимадақәоу роуп. еимаданы, еиласаны иҳаӡбарц азыҳәаны иалхтәуп раԥхьаӡа ҳцәажәара нхацҳаркуаз ишаҳҳәаз еиԥш, абызшәазын, аиқәырхаразын, аларҵәаразын, аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы рҟны, аусбарҭақәа зегьы рҟны аԥсышәала ақьаад ус анагӡара инаркны, иҵегьы егьырҭ аформақәа рыла абызшәа ахархәара азыҳәан амч еимадара аҭахуп, иаҭахуп аконцепциа, азеиԥш концепциа. Абри азыҳәан иалаҳхит ҳара абри еиԥш амҩа. Иахьа уажәраанӡа аконцепциа ылхны иахьыҟамыз азыҳәан иҟаҳҵоит абри аҩыза алаҳәара, амчқәа реимадара иазкны. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аинициативала имҩаԥгахоит алингвистикатә форум «Азеиԥш милаҭ лингвистикатә еизара ду». Абри атемала: аԥсуа бызшәа аиқәырхара, арҿиара, Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рҿы ахархәара. Афорум апроблема хада: иаку аконцепциа алхра аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы, арҿиаразы, ахархәаразы, Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рҿы рыларҵәаразы. Афорум аусура рҽаладырхәыр рылшоит, иааҳаԥхьоит ахәыҷбаҳчақәа русзуҩцәа инадыркны, ашколқәа рырҵаҩцәа, иаҳа инеиҳау аҵараиурҭақәа русзуҩцәа, ауниверситет арҵаҩцәа, аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа русзуҩцәа, еиуеиԥшым аилазаарақәа ирылахәу, жәлар реизара иалахәу, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, иара убас аԥсшәа згәы азыбылуа. Ажәахәқәа ҟазҵо ируалуп дасу дызхаҭарнакуа аусҳәарҭаҿы абызшәа зихәарҭаны ииԥхьаӡо, иаку аконцепциа иалагалатәуп ҳәа иззиԥхьаӡо азгәаҭақәа рыҟаҵара. Ажәахәқәа ирзыԥҵәоуп 7-10 минуҭ рҟынӡа. Афорум аусура зҽалазырхәырц згәы иҭоу ражәахәқәеи ртемақәеи ртезисқәеи аарышьҭроуп март мза 25-нӡа анаука аҟәшахьы. Афорум мҩаԥгахоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азал ду аҿы апрель 21 азы. Ари арыцхә иҵегьы наскьагахар ҟалоит ҳреспубликаҿы иҟоу аԥкрақәа ирыхҟьаны. Афорум аусура еилҵшәаны иалахәыз рыхьӡала ирхианы ишьҭхоит аԥсуа бызшәа апроблемақәа рыӡбашьа иазкны ааԥхьара ажәалагала Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент иахь, Аԥсны аиҳабыра рахь. Алингвистикатә форум амҩаԥгара иазкны аԥсуа телехәаԥшрала лассы-лассы идәықәаҳҵалоит агәаларшәагатә ролик. Иара убас иалахәхараны иҟоу иаарышьҭуа ртезисқәа алагаланы ирҿыцу афорум аусура иазку апрограммагьы шәҳардыруеит. Ҳара иахьатәи ҳаиҿцәажәара абри ала ихсыркәшоит, еиҭашәгәаласыршәоит ҳаиԥылара зызкыз ауниверситет аҟны иаарту алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр аусуреи ахыдҵақәеи ракәын. Ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаиҿцәажәаразы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.